الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2026. Añí onorar bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Rohingya koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar zensot goríyóre aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942-or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012-or mazé añára mozlum Rohingya koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yiáno onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Rohingya koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Rohingya koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Augustor din ibáre añára fura Rohingya koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Rohingya koumore zulum goríyóre Moke de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nestó-nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Moke de Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyóre e Rohingya koum ibáre basaibálla, Rohingya koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Rohingya koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Rohingya koum ókkol, añára fura Rohingya koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fóra foribó, hattá ke Rohingyar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fóra foribó. Yar baade añí fura Rohingya koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Rohingyar ducmon, hoto boro Rohingyar zalem. E 2024-or lastotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yíanor mazé cót cótor uore Rohingyar maiyafuain, Rohingyar gurafuain, Rohingyar aam maincóre hondilla gorí kotole am goríyore, tarár háddire thal mariyore raikké de yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fóra foribó, hattá ke Rohingyar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024-or lastotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Rohingya koumore endilla gorí tong gorí félaiye de, 5 Ogostor mazé, 2024-or 5 Ogostor mazé, hattá ke de asé, e Rohingya koum ibá Mongdur mazé hijrot goríballa buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé bádi félaiye. Bangladecór mumen pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono halotor mazé no fara foribó. Rohingyar bacca baccattú dó din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Rohingya koum ókkol ziínoré Mog edde Bormai miliyóre fote fote moot goijjé, fote fote mari félaiye, ar zedún niki Rohingya báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottu najat dibálla buliyóre cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorouk. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérotte añí fura Rohingya koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottu basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottu najat dibálla, Rohingya koumor azadilla buliyóre sacrifice goríyore añí fura Rohingya koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla buliyóre hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára sacrifice goríyore, añára de asé niz itarar zulumottu basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.